Welcome to Nagaland TV. Apni khan sob ke Nagamese News te swagat kuri ase. People's Democratic Alliance para Saturday din Wokha Town Council te 10 elected members karne felicitation program rakhishe. Etu PDA Alliance members khan ke seven NDPP aro four BJP members ase. Felicitation program te Deputy Chief Minister Yanthoungao Patton para koishe ki Wokha Town Council te PDA laga alliance NDPP aro BJP mili kena strong local self government form kuribo koishe. Advisory for Agriculture Mathang Yanthan para peaceful election conduct kura karne public khushi janaishe. Advisor to the Chief Minister and Senior Vice President NDPP Dr. Chumben Murry para Wokha te high vote turnout hua karne appreciate kurishe. John Ezun, President NDPP, Wokha Region, my due respect and honor, ana yakrache babo, Mr. Yanthoungao Patton, Deputy Chief Minister, Mr. Mathang Yanthan, Honorable MLA and Advisor, Agriculture, Government of Nagaland, Mr. Chumben Murry, Advisor to CM, Senior Vice President, NDPP Nagaland, elani ki ana yakrache bamo, Otson Ri Y Chumben Murry, Associate Pastor, Wokha Town Baptist Church, elected members, elani ki Hoho officials, ele Hoho officials, local student union officials, elani ki chilo program i buda chicho sana, Mr. Zaremo Kikon, President BJP Wokha Unit. Onde yakcha kita lakchumna achingin ha, oi emda monso ka doha anchina. Ochilo polling station to forum pia zete chia, oi noya kita le to si zoram kita zo kuma, ana ze cho cho, kuma lom choro zo. Kuma lom mi nan choro zo, assembly election kya to le to choro da ho, e ma ta ka si. Osi assembly election lo cho yika di sia na. Osi kuk chong ye ba ya kuma numo vote cho chang chi kho da, oi re da la. Kuma ena si zo assembly election ya na, oi shie sa. Lamza lam de ba choro vote kita le. Line cho jo pe de ben kyang pon cho. Oto kila cho. Kuma ja tung ping mo sa pon cho ma. Osi ochi tung ping mo chi. Ena si bi cho cho ya. Oi ma pe ya ban cho ke to han de. An tung chung ba. NDPP party cho echuma dukta da ka. Kama hochi de congratulation na pila cho ka. Kama chuma echuma cho party ili chi zo cho chi cho na. Chi thong cho elect cho chi cho na. Ai congratulation to. Chuma de no swearing in kita ka. Kama hobe sa echuma sa chuma la ni kito. Ote ta hochi echuma congratulation ka to. Aching na han ching ba. Nchungi na pengken te no confirm councillors te kon taka, kama hochi responsibility lo trade up. Nde to finance ya. Yala, kanai de no, ULB lo jo, friendly contest ko da ka to kala, ji, backup je ka ni na. Athung da ji kila sho. Kama otuzo friendly. Chumburo chua NDPP to na BJP to chua friendly contest thoda choka. To jaha de antu thunga la, se ala mo to ringa ki to ne ma ta. E thungche ba pan to cha, pingi jo. To da lo che sa, sa pi ja jo, to da lo che sa. No i o haji de na, e ham to na de na cho, o i o to na, o i don de tia, to ja to na de kono lo ziga ba si, de thungche ban de ban to ta ka. To ma ju to na. Pyongyang lo ziga ji, de bono de, Pyongyang lo ziga, de bono de, ba ta mo ji, de na ba thule lo ha, mo ji mo ni ins lo na, be ji kyo ji to. Lang zina sto ji lo, hazar khat za si me ji mo hun jue. Kama ji to na, lo ta lo ji tangi, de to ji to tangi, mo so ka do, ya chom bo ro to, e de lo ta, e so ki de, e lo e ta lo to, e lo ta lo to. Oi party, political party, ede Wokha district ki, liu jeng tingi so, nde kong to tingi, kong chon de ya ba. Ede na man ni cho, ede to yo cho da cho. Chane ni cho, ede na, ede candidate, Doctor Chumben chi to sa yo. 1963 lo na ede na state humo to thana peng kai. Yenchwa da ntso hamu jitu eli mpon echang. NPAC former chairman A Yanang Konyak para congratulatory note te ENPO laga nutun elected president A Chingmak Chang aro General Secretary M congratulate kurishe. Community khan para taijun la leadership te gratitude aro trust thaka express kurishe. Aro ENPO laga responsibility to taijun ke entrust kuri ase koi kena janaishe. Chumukedima aro Dimapur te dukan khan Sunday din bon kura dia karne Angami Youth Organization para khushi janaishe. Hoile bi kuishe ki Kohima te Municipal Council and District Administration para kwa piche te bi vendors khan Sunday te business kuri ase kuishe. Etu karne Angami Youth Organization para Angami jurisdiction under te Municipal Council and District Administration para permission dia khan chari kena alag dukan tu nakhulibi koi kena direct kuri ase. AYO para alag organization khan logote mili kena checking kuribo aro defaulters khan ke action lobo kuishe. Chati Patkai Bridge para Kuki Dolong rasta majo National Highway 29 te pani bishi gira karne rasta te pathor giri ase aro accident prone ase kuishe. Etu karne Commissioner of Police para travel advisory issue kuri na ase. CP laga issue te kuishe ki travelers khan etu rasta avoid kuribi kuishe aro rati te safety karne etu rasta najabi koi ase. Aro kuishe ki paratak etu rasta te stop nakuribi koishe. Apuye Misumi Coca-Cola Kohima Pukaboto Area Public Organization Kohima para Saturday fujur taikhan laga ancestral legacy relive, revitalize and regale kuribole mass social work ekta rakhishe. Social work te Avuyemi GPS, ex ASKK President, Chairman NSMDC, church leaders aro ULB members khan milikena 600 June Tuluni Festival celebration laga naam te public institution khan sapa kurishe. Etu social work laga main aim tu land owners aro Pukaboto manu khan majo te bond strengthen kuribo karne aro Kohima town bana time te Sumi Avuyemi laga contribution dia tu recognize kuribo karne social work rakhi ase kuishe. Etu thakishe aji laga news, enika news aro update pai thakibole sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.